Bonjour, je vous présente l'hymne « Voici la nuit », une œuvre qui dépasse largement le cadre de la simple poésie pour devenir une véritable théologie en miniature, une plongée radicale dans le mystère de l'incarnation et de la rédemption. Cet hymne n'est pas un récit historique, mais une anamnèse, un acte liturgique qui rend présent et actuel le mystère qu'il chante. Chaque nuit est une strate du salut qui vient percuter notre présent. La nuit des origines n'est pas un souvenir cosmologique, mais la révélation que notre cosmos, ici et maintenant, est ce berceau préparé pour la venue de Dieu. La nuit de Palestine n'est pas un événement folklorique. Elle signifie que notre humanité, notre chair, est le lieu où Dieu est présent, changeant nos déserts intérieurs en terre d'immortels printemps. La rupture et le sommet de l'hymne résident dans la nuit, sur la colline, celle du Vendredi Saint. L'auteur ose le paradoxe le plus vertigineux de la foi chrétienne. C'est dans l'acte ultime de la kénose, où, dénuement absolu le corps criblé d'épines, que Dieu féconde le monde. La croix n'est pas un échec, mais un labour. La mort devient semence. Cette nuit étrange est le pivot sans lequel Bethléem ne serait qu'une naissance et Pâques un miracle vide. Elle révèle que le salut advient non pas malgré la souffrance et le non-sens, mais en leur sein même. Enfin, l'hymne culmine en se refermant sur nous dans la longue nuit où l'on chemine. C'est notre nuit, celle de l'histoire en attente, de la foi qui tâtonne, des espoirs en ruine. Le génie de l'auteur est de ne pas conclure par une résolution triomphale, mais par une attente active et brûlante. Le buisson n'est pas encore en feu, mais Dieu le prépare. Le discours nous place ainsi dans l'entre-deux, dans cette tension prophétique où nous sommes appelés à devenir chacun cette terre sainte et disponible, prête à accueillir l'embrassement de l'Esprit. Et voilà, je vous lis l'hymne de Rameau. Voici la nuit, l'immense nuit des origines, et rien n'existe hormis l'amour qui se dessine en séparant le sable et l'eau. Dieu préparait comme un berceau la terre où il viendrait au jour. Voici la nuit, l'heureuse nuit de Palestine, et rien n'existe hormis l'enfant de vie divine. En prenant chair de notre chair, Dieu transformait tous nos déserts en terre d'immortels printemps. Voici la nuit, l'étrange nuit sur la colline, et rien n'existe hormis le corps criblé d'épines. En devenant un crucifié, Dieu fécondait comme un verger la terre où le plantait la mort. Voici la nuit,
la sainte nuit qui s'illumine, et rien n'existe hormis ce Jésus. Hormis ce Jésus où tout culmine en s'arrachant à nos tombeaux. Dieu conduisait au jour nouveau la terre où il était vaincu. Voici la nuit, la longue nuit où l'on chemine, et rien n'existe hormis ce lieu. Hormis ce lieu d'espoir en ruine, en s'arrêtant dans nos maisons, Dieu préparait comme un buisson la terre où tomberait le feu. Amen. Voici la nuit, la longue nuit où l'on chemine, et rien n'existe hormis ce lieu. Hormis ce lieu d'espoir en ruine, en s'arrêtant dans nos maisons, Dieu préparait comme un buisson la terre où tomberait le feu.